L'idée de la mort, poème dédié à Sa Majesté la Reine de Roumanie, par Hélène Vaccaresco. Au printemps, sous le ciel clair comme un œil de vierge, où les étoiles ont un tremblement de cierge, sur les coteaux, aux champs, aux bords moelleux des lacs, au bois où l'oiseau prend les branches pour hamac, par toute la nature inépuisable amante, offrant vain à tous ceux que le doute tourmente, les tableaux reposants et les songes sauveurs, aux poètes des vers, des secrets aux rêveurs. Je me suis demandé, je me demande encore, comment l'humanité, riche d'un tel trésor, médit de l'existence en accusant son Dieu. Comment elle n'est pas satisfaite au milieu des clartés, des parfums, des rayons et des chants. La rougeur des matins, la pourpre des couchants, la lune qui blanchit le sable des allées, le beau rosier pleurant les feuilles effeuillées, qui semblent avoir pris le vent pour encensoir, le banc cher où la nuit les amants vont s'asseoir, ne suffisent donc pas à faire aimer la vie? De quel Éden mystique avons-nous donc envie? Le sort nous a-t-il fait à ce point malheureux, que rien ne puisse emplir notre cœur sombre et creux? Non, mais ce qui pour nous rend la nature triste, et l'amour douloureux, c'est qu'un cruel trappiste nous dit à chaque pas, frère, il faut mourir. Nous savons qu'au printemps les roses vont s'ouvrir pour tomber sous le chaud baiser du vent agile, et nous ne connaissons rien qui ne soit fragile, qu'on ne craigne de perdre avant la fin du jour, et nos cœurs inquiets vont d'amour en amour, et nos yeux ont sans cesse à pleurer quelque chose. Pas de point lumineux où l'ombre ne se pose. Quand je te tiens la main, ô mot doux bien-aimé, quand mon cœur sur toi semble s'être fermé, je songe que tous deux nous serons sous la terre, peut-être séparés, et qu'un affreux mystère à tout jamais clora l'étreinte de nos bras. Même à côté de toi je ne sentirai pas le doux rapprochement de la funèbre couche. La mort aura posé son baiser sur ta bouche, et le mien plus jamais n'y viendra refleurir. Et nous oublierons tout. Perdre le souvenir me semble plus affreux que perdre l'espérance. Ah, que je plains les morts de leur indifférence. Mais tout être ici-bas, quand sa lampe a pâli, roule de rêve en rêve à l'éternel oubli. Ô sainte floraison du printemps qui s'éveille, je vous aime, et demain peut-être mon oreille sera sourde aux rumeurs dont vous vous emplissez. Océan incertain qui sur tes flots plissés balançait hier encore ma barque aventureuse, peut-être descendrai-je en la nuit ténébreuse, sans revoir ces flots verts sur le roc résonnant, et le pâtre songeur qui siffle en cheminant, la fiancée avec son beau front virginal, le poète chantant dans le doux germinal, le rêveur que le ciel attire et sollicite, l'enfant au sommeil pur qu'un séraphin visite, la mère qui du pied balance le berceau, le marin s'endormant au roulis du vaisseau, en rêvant de baiser le sol de sa patrie. Tout ce qui sous le ciel chante, espère et mépris, doit passer, et mourra peut-être avant de voir s'épanouir son chant, son rêve ou son espoir. Et d'éphémères fleurs s'ouvriront sur leur tombe, leur souvenir fuira comme un vol de colombes, que l'on voit s'enfoncer dans l'horizon lointain. Certes, quand le soleil revient chaque matin,
enlever la rosée au marbre solitaire. Les morts doivent se dire, il fait grand jour sur terre, que l'on doit être bien là-bas dans nos maisons. Nous ne connaîtrons plus les joyeuses saisons, ni les enlacements des bras fiévreux et tendres, dans le sentier des bois aux ténébreux méandres. Rendormons-nous, l'oubli vient avec le sommeil, et le soir quand la lune, à l'horizon vermeil, montre sa tête blonde et lentement émerge, derrière les roseaux frissonnants de la berge. Hautaine et souriante, avec son regard clair, les étoiles d'argent qui la suivent ont l'air de vierges qu'une reine attache à son cortège. Certes, quand ses rayons blafards comme la neige s'infiltrent à travers les fentes des tombeaux, les morts disent soudain que les ballons sont beaux, sous ce rayonnement qui jusqu'à nous pénètre. Quelle doit être blanche et calme la fenêtre où les amants se sont donné le rendez-vous. Mais le cercueil meurtrit nos fronts, rendormons-nous. Plongeons-nous dans l'oubli, c'est notre seule ivresse. Quelle nuit, quelle longue et funèbre paresse a posé sur nos yeux des paupières de plomb. Nos bouches ont déjà désappris notre nom. Nos cœurs sans battement sont froids comme nos lèvres. Nous ne nous chauffons plus à ces humaines fièvres qui jadis dans nos seins ont promené leur feu. C'est ainsi que les morts ont des cris douloureux. Dans le sépulcre étroit où le linceul se froisse, et la nature entière a compris leur angoisse, les vivants n'osent plus fouler allègrement cette terre qui couvre un sombre entassement de générations froides et disparues, et le crâne bondit sous le soc des charrues. Sous les pas alanguis et doux des amoureux, au-dessus d'un tombeau le sentier sonne creux. Toute argile est mêlée à de la cendre humaine. Il n'est pas une fleur que le printemps ramène, qui ne doive sa sève à quelque corps glacé. Il n'est pas de zéphyr joyeux qui n'ait passé à travers les cyprès au fond des cimetières. Il n'est pas de front pur, pas de têtes altières, où le vent de la mort ne souffle son effroi. Car l'ange solennel arrive et dit, « C'est moi, voilà je suis entré sans qu'on ouvrit la porte. Cet homme je le veux, je le prends, je l'emporte, par un chemin si noir que nul n'a constaté, s'il va vers le néant ou vers l'éternité. »